Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта абитуриенттӕн. Ацы зӕронд институты ахуыр кӕнын кадджын ӕмӕ цымыдисаг у. Абитуриенттӕ сӕ ныййарджытимӕ байхъуыстой ахсджиаг лекцимӕ. Цавӕр фадӕттӕ дӕтты ацы зонындзинӕдты галуан, уый радзырдта ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Юрий Дмитрак. Уый фӕнысан кодта, ам хъӕздыг ахуырадон традицитӕ ӕмӕ аккаг къӕпхӕнтӕ кӕй ис, уый. Абитуриенттӕн ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттынӕн сын рӕстӕг фыццӕгӕм февралмӕ кӕй ис, уый. Ныртӕккӕ уал ам цӕуынц физикӕйы лӕвар курсытӕ. Фӕпайда сын уыдзысты профилон фӕлварӕны. Ахӕм фембӕлдтытӕ ацӕудзысты нӕ республикӕйы алы районы дӕр. Институты сайты та ис уагӕвӕрдты фӕдыл ӕххӕст ӕрмӕг документтӕ бахӕссыны тыххӕй. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр тынг кадджын у, ӕмӕ нӕ фӕнды ам ахуыр кӕнӕм. Абоны бон нын радзырдтой, цавӕр предметтӕ хъуамӕ сыздават кӕнӕм ӕмӕ сын цавӕр проходной бали. Я сегодня пригласил. Ацы фембӕлды нысан уый у, цӕмӕй ныййарджытӕ хуыздӕр базоной уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты тыххӕй. Ӕз, куыд ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, хъуыды кӕнын ууыл, цӕмӕй нӕм ацы аз фӕзминаг абитуриенттӕ ӕрбакъахдзӕф кӕной. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фыццӕгӕм февралмӕ хъуамӕ кӕронбӕттӕны хатдзӕгмӕ ӕрцӕуой. Уый тыххӕй сӕ ам ӕрӕмбырд кодтон, цӕмӕй сын бамбарын кӕнӕм ацы азы хабӕрттӕ.